Shantarembi mamit ngaurong ngauna fat fangtho amaga yum mathak aduda yangkhat ami aduga amuk phat ushin kri Shantarembi na ushin khibaga yum adugi jingya mathak aduda lam khunu ama khong I mathangi numit ki ayukni thonglen ahal lam khara haina roduna wa khana basi loiri Shantarembi ado cha puthoraktuna thori ahal family basing aduda sa adu amam tang piram daga changkri Hauksikti sa thakpa loireduna ahan sing adusu hankri thonglen su imung da sanga I Shantarembi na kai hainarage haidana hangi ngasi hapta sigi manungda numit afaba ama yengtuna aluhangna ba hainari Shantarembi na o soidrabo thongle na soidri adu nangdi kai khalibano kaishum khandeda tamugi apambado Aigisu apamani Thonglen Shantarembi aduna tamoga kaurakpasida Shantarembi ado khangnung nungsiba amadi henbagum tawi Thonglen nokfe tauna adudi sakdo losinjaru horendo sagai gi ine khoi lakani aduga nangi firon awatpa laina basu haikrabani Shantarembi na hoi adudi aisu chaklo silokigi Thonglen ka manungda sangakduna monda aroi bida nungaina famung aduda hipthai ngayaki matungni magi kagi thongnauda lam khunuama phat pasilakduna thongnau moyagi table laduda kullaga lei Thonglen adu yamna ngakna kaidigi pasila ibanuda lam khunu sina Thonglen tapna hawgasaduna table dugi maya aduda changsilaga thongnau dugi mapalomda haifit yangthok chai aduga lam khunu ado tap launa faraga mapanda thadokige tawbaga sakhum lomda kolik sakhaibagi makhol kana tare I Thonglen makhol adu tabada kaidorabunu haiduna lam khunu adu thanamlaga sakhum lomda prap chenjai Shantarembi kai haige tamo kaino kol sakhaibagi makhol adu kana tari dubo kaibunu shidadi kashum tawdena Kaino hosiki makholdubo sidana tabrani khangdi aidi kashim tadi hidasu karimata tawdi kaino ni aibu yamna kanadi takhibanida makholdo tamona sum pangtada tarup oirangbanida khari adu kainjang thonggodoino samthong oina thongsilli phare adudi aisu asomda laikiko nokfe tauna hoi hai I Shantarembi ado Thonglen su khanjana na sakhumdagi thora I magi ka manung aduda amuk sangaktuna famung aduda famdai ngasai lam khunu ado ningsingaktuna table aduda yengi mani yanglakpa matam asida lam khunu ado lairamdri Thonglen tapna hawasa aduna thongna odomda amuk yengi thongna udi yengamadagi mapalomda thokri Thonglen Mongol dari adu de leptuna khunu adu pai khraba haidana ko yengi khunu yengninga sida nupi yamana haima Thonglen karino adu kani yengni dupo aya imabo tampak kana la ino ho nang nupi sele haibado tabaduda harau man khidana angang da ai hana thilala abani phare mabo aishu tafum khangri Horen sagai gi ini hoisu makoi khara lakani haibani posai leibagi o phare imaudi kadai leigi sakumda sak thungawbani o phare adudi nangju sang udana hoi sang agi mabok sangam hoi lao Thonglen gi mama bok ado karai tunoni imauna lei haisibo Shantarembi khonjela du tabada sakumdagi thora I Shantarembi ubada is aigi imausidi lai masaga sab hemanaida asuk ningthijana sangkhon bi asibo ado isagi mingdi kari koba nine Shantarembi kawi tampakna onthokna phajakreda minga sisu ado aingondadi nine kawunu ko aikhoi Thonglen gi mama bokni Shantarembi na hoi mabok Isana mabok kaurakpasidi nungsikreda haiduna Shantarembi gi makokta tapna nan thabiri asumna tampak aduna
nathar ko matamasida Santarembi masado karigumba saiting amadi pangbugum tawi Santarembi tungda kangan halli madu ubada tampakna kaidore kashim tawdeda mabu tampakna ado nangsu sak loira bro loire mabu ho lao sak ising do loisinaraga kai no tawnaba hoi mabu tampak sakum da sangri Santarembi ado mamit usinduna sor asang bama honthajai aduga mahaksu tampaki manak aduda changri tasing badi tampaki bek manung aduda thonglen gini haidana jantra asemba amasu yauruk libani laigi matik miyai kan bana Santarembi da thengak pasida mangonda saitheng phauri bani asumna ayuki sak ising ado saba loira bakani tampakna o thonglen kai hage imabo lao sida jantra si jingi nangonda aki akhang phauriba laitin changdana bani mabok nani maiba afauba amada semalakli bani mama bokna jantra do sibiri thonglena ado mabok magi posai leibadi karam kana sakti haibano ngai hak lerga satrabadi nang sidebako ngai ngam khidri thongle nupi sel haibaduda laikagi angang ahal pumnamak yengba laknari la iba singaduna mau masak faje haiduna wa launai laikai sida asumna numidangi matamdu tampak adu lohongji fawdi lairani haiduna thonglen khoide lairi shomdana ngasai tampakna jantra adu sirambadagi Santarembi ga thonglen gado naksina laiminadri thonglena sangsilabasu Santarembi aduna laithok tuna chatli thonglendi karimata khanjiludi Santarembi ado ikaibagini khanduna laikri Santarembi na fajana thiemduna mabani su himinakri tongan hipnai ashumna mamangi matamni Yaipisana na hinglingai gi warini Yaipisana mama masatang laijarabasu saba thakpa wataba logyam saba imung amani Yaipisana gi mama Yairembi na yai imana wa haigi matam kharadi nang aboki manakta lairucho nabokto masa yamna soli haibani ho ha hairakpada kanamata laiti Yaipisana na hoi ma aishu haigi tawramini Yairembi na hoi kai numita satki haibano Yaipisana na hayeng adum satlagi ado imadi nathana nungaigadrane Yairembi na imagi di khallunu naboke seba aduda fazina taw adudi potharo ko hayeng ana thinbiragi Yaipisana na hoima nongalaga Yaipisana ado mamagi mapam mabok khoida mamana thilai mabok khoi yauraduna sumang de leptuna abok kauduna changai mabok ibiem halna haima isula idana nungairi namadi yaurapro Yairembi na ima aina thilai bani matam kharadi nasunupisi imagi nakta thammage haidana ibiem halna phare ima sune warabani kanamata sulaiba natabanina ado nangdi hauzik hangi haibra kamai tawbano ahing laidoira Yairembi na aidi hauzik adum hallageda sendoisu khomukhidoini ibiem halna hoi so thankini Yairembi na hoi ima ado se paisa se loksilo se kaino awat apada sisinanaba tangai fadaba watlabasu anasunupi asida pawhai lau adudi yai mama satlagi thankini nangsu buboka gyan tana laiminoko Yaipisana na ho ima Yairembi su satkri ibiem halna masu so napi hongluro adugani sangana thonglaga sathoga loirese Yaipisana na hoibo adudi sangagi ibiem halna masu Yaipisana lakpada asuki matik harau sabana loiri mathangi namini Yaipisana adu sanabo lama pairaduna khagi lehauna somama sillaga pukri de ising sokpa thorai singlen thonglen nongthang
makhoi ahum lakpaga mapa sanaruri sorok aduda thainai Yaipisana gi singi manamado ngau khiduna makhoi ahum ado amuktada manam sidi hairaga Yaipisana na satkibado yengubada amukasu makhoi ahum ado sap manana is tungda fauba asuk yamna phajariba sidi manglomdadi karam tawramgani nongthangna asi nupisi inarosira chinglena yaine thonglensu hoi inarosi haire I makhoi ahum ado Yaipisana gi matung inara I makhoina asam inarak pasida Yaipisana di pukrida ising sokpa kumthakri Yaipisana na ising so ingai duda makhoi ahum na lakna gi haidana laitum asauba ma pukri yaduda langthai Yaipisana du khangpre khang ima haidana kanalawi Yaipisana du sauna fat hawalaktuna mamai ado laithoruk matamasida makhoi ahum adudi Yaipisana gi masak adu urubada waga ngangkidri munna yengduna lei Yaipisana su wa ngamdabi makhoi ahum aduda mamit khana yengambaga sauna ising soktabi mamai mamit ado ising na pungso sotlaga chatkri nongthangna hai asuk phajaba nupi sibu lemna thagadrani ado masi aikhoi swai mi dimandi amukta su udeba nahan makai laosi astumina matung inaraga yung khangbu usi makhoi ahum ado huran bagum lum tuna tumina Yaipisana gi matung inai Yaipisana su matung dami inarakpagi saung kharakra phangmasida amuk su matung onthok saduna yengjai mana yengma matamasida kanamata dilaiti Yaipisana do chat pa hauri mayum yauraduna prep chenchinjai sanabula do mangola duda fatlauna thanamlaga yemungda prep thunamak chenchinkhri makhoi ahum madusu asum inarakpasida Yaipisana na sangkhiba yum madu makhoi su khangauri singlena yari kaino si oirabadi mayum su khange nongthangna yari thonglena yari la khanglabani na asomdana ibem halado masugi matawaduda kai tawrabanu khan konthonglomda yengto uri adogi imungda sangai yai tabru nangbo tai abo kai haibano nangbo ising sokani na thokhidaine kaidoroba prep sela abadi kanana kai haira ibano isuda abo kaim tawdeda kaino nasangwi isoso libasibo abo pukrida ising saibi sanaru bagini ontho idako karam thokturibano haigi susibo phadina sengne hek taithu amuk nang naradiko namana amuk ngangbi gani hoi abo asumna numit nini humni di asumak haujin kri makhoi ahum su Yaipisana lomba senaba lakpadi lepjadi makhoi ahum na Yaipisana do koi gi haiba fawbi yauri ado Yaipisana di sumya yadi nongmugi numit ni Yaipisana do dukal da thori makhoi gi thongal maya adwaida thonglendo leirami amukta ngai khoba kai haigi haibano ai thabak ni thore ibasi kon hairo aina haibado yararoidro Yaipisana wangangdi magi satfum thokpa adomak chatli khara chatlaga singlen amuk leirami singlena Yaipisana amukta ngai khoni Yaipisana su khumdi tumina adomak chatli amukasu Yaipisana tadro hasibo Yaipisana do phana sauning labasu asauba ado ngasi phauba makhoi mafamdadi uthokhidabani maramdi mahak nupini adugi sumathakta mabuk asonbi amagasu lairibani mabung mapwasu laite khan Yaipisana do masana masado fathajai yamna tapna hairi kari habi ga haibano aisi dukan thorakpani athubagini singlena nangi dukan dusu chalo aige pakhumsu piramu Yaipisana na kona hairagi ngasidi khara thuri warobinu Yaipisana do dukalomda prep sangai adubu dukaladuda nongthang ado amuk leiramli Yaipisana do marai bak aduda matomda thajinjai makul aduna masado sauningba ado fajinjaduna dukaladuda sangai ine alu kiji amakhakta piro hoi nongthangna Yaipisana do nokningda
nokfet tauna kai hagi nong thang Yaipisana gi minok aduda makhut aduna mathabak ta thamduna as thamoi kairi kari minok no Yaipisana na kai negi mi si ngau ba horak labadi jaja ni alu su on baloi haidana pira Yaipisana su paisa adu piram laga mayumda prep chalauragi haidana kana senkri thonglen ga singlen ga su nongthangi manakta sangai makhoi ahom ne Yaipisana adu loina ngaujari bani makhoi ahom sak manana Yaipisana da haisi adu de yarako mi adu da Yaipisana si oi bahain hainari bani singlen da thonglena kamai dore as ai gidi kem hairamdi singlena as ai su kem hairamdi da khumdabi tumina satkhribani nongthang makhoi anida karimnana nasak singdo thimali adunani aingonda di nokfet ka tawsilamini aingonda yaba haibasi soiraroi kamdau saba ani ado is nangna kyam phajaradana saloda numidangi matamni Yaipisana do chakana thongi abo ibiemalna haune abo ada aikhoi puna leiro siba mamaga ha laitho asungai dana adu bunangi pupuna thamlamba yum inkolasi abongna thadokningdaduna tawri bani ne adu ammuksu asida leiraga loidi adu abo ada puna leiro siba hoi numit humni marini leiraga chalasi namada lawbala o pau haikro Yaipisana harauna hoi abo masuma ben aniyado chak ising sabal loiraduna tumba sangai adubu ibimhalna leiba inkolasi mi siramdai gumba awa ana thaudok thoandai gumba khuding sakhina pibagum inkolasi bo koliba isor ado hek thoktuna kappa mako khongba kayamasu tawbani adumakbu fataba laina tabanina ma thengnaba matamda awana adudi tahalamdi Yaipisana di asiguma tawi haibasi karimata khangjabanati maboknasu haibidi ngasidi koirabagi tungda makhoina tomningai matamasida mi kapa makholamadi tarari Yaipisana do tumthaba haurabani makholduna mamit ado fatlauna singai mi kapa makhol natrani Yaipisana na mabok ado masanomduna haudu abo tabro mabok su taradana kaidaure Yaipisana na mabok ado wa ngangano haina maboki masilado makutna mensinjai tumina layo haibagum ibem hal mapok ninda masunupi na ngasi tawribasi kaino khalli Yaipisana tapna hairi abo mi kapagi makhol natro taribasi ibem hal ngayak tumina tari masu nupi amagi khonjelda sut kaplibado Yaipisana na kanano yengusi abo ibem hal na yade tumin hipu kapibasi minati Yaipisana mabok na hairakliba wado tabada swai laukri kanano abo adudi angawbiro nati hayang nongalaga ai haigi nakong mensilaga tumina tumuishu Yaipisana ado kiraklaba mali mabok ado konsilaga tumina tumukri ibem halsu masubu kire khangbadagi masugi makok ado tapna nanthabiduna masubu sumbiri ibem haldi asigumasi asum thengnarabanina karimata khanjiludri ningsingjarai ibem halna naha oiringaida masigi maramda amaibi kayama akhang ahi kayama tanakhibado adubu fana haiba ne urabasu kanaba karimata fangkhidi amaibi amana asum hairami laisi phataba laidi natti inkolasiba koliba layaduni maga thengnaraba karisu thoidokpadi tawroi adubu laikai asigi natragana nakhoigi yom asigi awa ana khudong thiba ama taramdaida khara watlingaidagi mahakna inkol manung asida hek thoktuna amukti tengthagani ibemalna ima karimata masibo fanaba pambai laitrabrani amai biduna kanamata nasu masibo mayok naba ngamloi mana ahingda kapi haiduna khangdaba singna
yengbu thuuraba maduda thengnaruba mi ado hayeng mana siraba matamda matik miyai senba thawaya mari soidana oirakani matamduda akhang ahai tanaduna mangnaba sindrabadi amang ataka yama soidana yarakani adubu layasina tengtharingai matamna tabi atopu matamda thengnarabadi karimata tawroida